KCS asong ahin pen chepatir pipon labangso a-festival pini pen danglok mo angdung kiti kejut arni an tame, rengdok rengni ning arong bohong pen chepate atum aphan an sitame, dome thak meji aphan hirjume pidunlo, pen anparte chepate atum an sitame alangtum ning arong bohong pen chepate pamedunji thakji aphan neli ahin pen hirjume pidunlo, pen anparte KSS tiripi amei atum aphan lethot sitame alanglitum tame aningkanvang ason penang lethot ta arong bohong pen labangso Riso Nimso Rong Aje katalon pon thekji aphan abang neli ahin pen arnam along haihang pilo. Pen anpar neli Howraghat MLA hoi pen, Karbi Anglong adangpi lapen anparte Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum an, Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 labangso along nangkachepate kevang labangso zonal abangphu bangphi pen chepate korte ingjir atum aphan an tame neli dak nanglerok pen chepate dun ning arong bohong lapen te Karbi ajutang jubat tim rokom labangso kapangcho along as kacherap thetan dopo pu neli ningthe pen te arnam along, ahaihang pilo alangtum aphan lethot ta. Lasi neli MLA hoi pen neli ningkanvang labangso, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon thek pen non aphrang vangji arni tame ilitum talon puntun theklang lapen anparte Karbi atum ajutang jubat anim rokom tame pirthe dorbar along isi Karbi ata khei kangthim pu labangso, karjap dun thekji aphan abang si thetan ajakong longpo pusi neli ningthe pen puthot neli arnam haihang pisi, neli penang ingdeng 51 mate Sertalin laso kanghap, Riso Nimso Rong Aje pachun pemeji aphan neli, arnam along haihang pisi neli hirjume piphrui. Pen de penang aningkan amatsi non akimi labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje KCS labangso asong labangso bangphu kimi, bangphu kimi matangte president secretary kimi labangso kangvai pon nelitum arjulong. Lasi alanglitum aphan lethot sitame kedamtang a-committee atum ason thakthak pen ansose alangtum KCS kapangtang lapen te Karbi ajutang jubat nanong anam pethangji aphan abang alangtum along ta jakong pado pon nang pu neli arnam along, haihangsi penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje laso katalon thek apot neli ning arong chipi ponlo. Oh, pini non dak, Kipis Rongso along non kevangji labangso ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini kecheng arni lo, pini labangso amei kangpu arni lo, non hetjong, dak Rangsina Sarpo aphan thokjir tanglo lapen itum kedamtang lunsepi lunsepu lapen sen KCS along keklem bangphu bangphi atum la itum kachikimo kalitang atum aphan kachikimo angdeng itum paper longlo. Non malomso aphi tate dak, Hemphu Mukrang achatai mate itum dak KCS tiripi amei ahem pen itum hadak, lama kangthu ramji adim mate pini bangso amei kangpu adim along itum, kadokave, Rong Aje along kevang havar atum pen kevang pen chenglok dak Central Committee KCS lapen kadokave judge lapen kechopha alohi ari sarpo akehai sar Doctor Tuliram Ronghang atum pen itum dak rong ketong non dak chengponpo. Labangso rong ketong pen hadak, Rangsina Sarpo achatai along pelesi hadaksi pini labangso ingdeng 51 labangso Rong Aje kecheng arni lama kangthu amei chengponpo. Lapen labangso aphi tangte lama thurdet lo tangte ingpudet lo tangte pini, hithi kolat lapen lasonsi kaprek kaprek a-department asai hem kangpu labang doponpo. Lapen pini pen abangke kachepate asai chengponpo. Achatai tin sitame lasi mo porphai kethom pen tangte itum labangso penang labangso ingdeng 51 la nipho along kachepate ason amung an nelitum dak pini pen kachepate chengponpo. Sir, message. Message. Pini ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini kechengponpo non, lama kangthurji aphan rong ketongji aphan, non chesik bomlo, lasi ilitum chopha apor alu sarpo Doctor Tuliram Ronghang nanglepo pusi kanghon bomlo. Lalo lasi non pini batai abangke Sertalin ketalon kepajutpo asonsi aphansi planglo. Aphi sitame pining kedam, keklem kedam asabo katora do, tangka maha kopine kadure pen ajoine masi kecheng longnei ko-an ma keprapdei pen tame chalo. Lasi la-an sose keklem kedam ponji aphan ke rat kadoi kachetu pensi non keklem long pusi nelo. Lasi mesen pen chunji aphan pusi ning thelo, kadoi Karbi Anglong arat an chetu pen chetu masi kadoi keklem kedam an chetu pen si po pusi. Lapen kachingri pik akhai pulo tangte, Karbi akhai ta isi lo, putirthe. Non nelitum abangke Karbi Anglong Live pen Rong Ketong mate ladak Rong Ketong non ajai mek dengpon bomlo. Non nelitum kachinghon Honorable CM Doctor Tuliram Ronghang alangli vang bomlo, vangtha. Nangtaman longsi, pini an kechengsi arni nangpabat longlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje, pirthe abang amonit atum nangchini-et pen ilitum. Sir, Karbi Anglong arat aphan message. Longlo. Nelitum dak pining ke Sertalin aningkan kejut, Sertalin aningkan katalon kejut aning asingkan lo. Karbi Riso Nimso Rong Aje aningkan abang talon pon bom abang bom pen pini an ke ningkan koi ra pho kechok par-etlo. Lasi Karbi atum emethang ajutang jubat, emethang elam eki, emethang pindeng sumpot pirthe ahithi along kapachethang dunji aphansi Rong Ahi Lunse Timung atum, alangtum jamang patheklo. Ilitum aphan Sixth Schedule pu nang recognize ta, Inglong Aso pu nang recognize ta, emethang epindeng sumpot elam eki jutang jubat choklim pusi ilitum aphan paragraph 20 double A alongsi ilitum aphan nangbiponlo. Labang ke North Cachar Hill District, Karbi Anglong District, Bodoland Territorial ke Inglong Aso. Latum ke khei kangthim pusi hokponsi Karbi People Hall Taralangso along aningkanvang tame talon pon bom abang. Chokpo bo. Alangli Doctor Tuliram Ronghang CM ilitum athengno vanglo, non rong ketongji aphansi kechengsi ajai meklo, ilitum theklonglo, Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman. Ilitum chelang mesen anlo jo, ning arong meme. Ilitum 51st Karbi Youth Festival mate Sertalin asengkan, penang asengkan abangke kanghap asengkan pusi iponlo. Alir alon pen jo rong ketong ladak officer atum pen chenglok, MAC atum pen chenglok, EM atum pen chenglok. Aduk kuvit da jo, angdi pensi mena pindeng sumpot. Lalo, chelang mesenlo. Baiklah, cameraman. Lapu ke alanglitum ke Nilip ke CS to, Nilip ke CS lo. Alanglitum sita mena pindeng sumpot jambili thon pen chenglok. Uniform ta langme-olo, alir alon pen aterang tin pen nangchetongdun. Labang ke KCS Hamren Havar Amei pen lo. Alanglitum ta dui-udi pen cheng jo. Alanglitum ke riso ejang arta avepinpin la. Sitame dui-udi, alanglitum labangso, athema festival bonde chomhan chomkan karhi karje, labangso rong ketong, labangso ajai mek kedengponlo. Ilitum Ritnong Chingdi ahut acheng kethip atum abang ke dui-udi pu lo. Sitame la rong ketong ahut abang ke ilitum dui-udi pupon melo. Lapen vanglo, cameraman. La alanglitum apindeng abang ke, ilitum Karbi choi hongthor abang ke blue color lo, seleng abang ke ilitum ateng lo as it is. Si alanglitum abang ke Dumra KCS zone lo, from Sonapur. They have come all the way from Sonapur, Kamrup district lo. কেনেকুৱা লাগিছে আহি? ভাল লাগিছে, mesenlo. আপোনালোকে কেইজন আহিছে? Non kevang ke 51. Pasal lo kedo kethak, sob thike ase ne? Oh, mesen lo. Mesen lo. Oh. কিহত আহিছে আপোনালোকে? বাছত আহিছে? Oh, dak pen super kipi. এইবাৰ ফেষ্টিভেলৰ কাৰণে আপোনালোকে কিমান ৰিহাৰ্চেল কৰিছে? কিমান দিনৰ পৰা ৰিহাৰ্চেল কৰি আছে? মোটামুটি 1 মাহ। 1 মাহ? কেনেকুৱা সলনি, কিবা পৰিৱৰ্তন দেখিছেনে তাৰালাংচ'ত? আগতকৈ বহুত পৰিৱৰ্তন হৈছে, উন্নত কৰিছে আৰু ভৱিষ্যতে আকৌ ভাল হ'ব বুলি আশা কৰোঁ আৰু। Thank you so much. Lasonsi pulang, nangpaklang ponpo. Cameraman. Alanglitum ke Dongkamukam KCS zone lo, aterang. Dongkamukam aso ke ardi ta mepik. Alanglitum ke jo halon dopik. Jo ani atum ta jo hako ateng lo. Ariso ejang atum langmepik an lo, Dongkamukam rong ketong best longlok tahai jo. La-an alon jo alanglitum langmepik an lo. Hala ke kepai atum longlo jo. Riso ejang atum. Duhidi atum kadokave pen chengpi loksi kep ne dobon. Jo, alanglitum ke duk ta chiduk ringti lo, langmesen lo, hako ateng lo. Dongka so ring tangkring. Thabai, cameraman. Oh, jo, jasa ke hai. Kosonlo, jasa ke hai. Oh, non mat ke havar ing kadokave non mat nelitum kelong pon ke havar 32. Nangsi long pon bomlo non mat. Lapen pini ne ke langmesen non mat. Langmesen. Oh. Choro palo. Lapu, cameraman, cameraman. Hapu, hapu na. Alanglitum ke, oh, langhin ke chuneng pensi alanglitum ke cheng lang. Lasi alanglitum asana kero pilo. Arta ke jum nai. Pilo nangmen ke? Lojir. Nang, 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 chepate dunlo pai. Chepate lo, chepate lo, chepate lo, chepate lo. Nang ta chepate dunlo. Masala festival langdun longlo ma, phrang phrang festival langdun longlo ma. Langdun longlo.